Khakwlap ni Abuk tui chai tongnai keleino khibi hoi Bwsano Yakarwi te khoroksai hik ganang Chwlabai Chaswmai tonggai nukni joto rangchak richak talanggai kharei thangphiro kha Ranir Bazar Murabari ni takhok nanto Debbormani hik Monisha Debborma tei kharei talango honei silcha jakha Bisamganj Sutar Murani Biswajit Debbormani phaising Tipra sarongni nukhongo oroi poroi anglaimani koktuma sabrum brumno kaibrei kaiba ke phai sopai tabo kok tripurao khanasi khanai kulpeleya wana sini wanai kulpeleya kaisani se te kaisa koktuma doro doro saina khibiwi ta kaise bihi ganang Chwlabai Chaswmai tongi kharlaimani bihik ne khibiwi ta kaisa sai ganang boribai khari thanglaimani abochimi buya Sikla bo kaijak rongna hamjak laikha kaijak bo sikla rongna hamjak laikha kul sipai lelia tipra saw tamdan eng laikha joto phasingno sodor sipahi jola khwai dolai bebak phasingno obahino koktoma obahino tekisa koktoma Rani Bazar Murabari ni takhok namtu Debbormani Khakwlap ni dut chai tongnai basic ni cherai Bwsano khitari klangai thangai tekisa hi ganang Chwlabai Chaswmai tongoi nukhoni joto rang puisa goina ganthi rangsa rijak tlangai khari si thangkha khoroksa Bukhuk kharjakha takhok nantu Debborma kharnai bihik ni mung Monisha Debborma patimung Murabari Ranir Bazar Bwsano Agartala patimung nuti FIR bohaino khaikya bwsai nantu Debborma phia tabuk phano naitogi manlayakho Takhok nantu Debborma saka salpung hapung bwsa Abuk janani Chanai horakabu hanai phia bwsajukno bwsao nini ama bazarni phaiyakho rikatal tubui phainai kathi tubui phainai hanai o mangphilino sinui nukne rokno kisa o lomboro phone khainani bahaino kobokha takhok nantu Debborma Manan aning jama hai problem Man ani je poribar khajaman yang an beribai je ani berai kaisi singkar khajaman no bo kaisi yakar klang thangka thamna yakar kalahang mane Bwsano yak langka an Bwsano yak lang thangka te Bwsa duta chong o Bwsa 2% ranya yakar klang tham yakno bo tau Bwsai mangbini mane ani chirai kabu chong dili na hong sapung no dur timbagai ngapono an goto borno mane koima sajago mane je nui tonai borong no ang goto mane sanu goto no yakno romoi je nuk tonai bor kisa hel khajabu rano nongkhai o je khathanai ni bwsai nang nable min mungkhai nantu Debborma min buri mungkhai Monisha min para Murabari Rani Bazar Murabari moraba ge nang thana roga FIR khara khlai Chanai fer khakyang bobo thanao Bwsano tai gete kaise khake takal to tham khakyang ge tabuk je khar thamon ni buri buiba khar thamon bagai mane ni thaniwo bani ni nukhungo ni Bwsano tui kudut chai chana Bwsano tui tamo problem rok manjagi tamkhana abrong kisa sari lukrong no angmo srani ani srani bagi ang busuk kosman to dili hobung sam kapjak dut bagi bo dili kapmang tongo tab khusai lumjak bumana mang snajik tongo buma utong bo gam haike buma rong no khuskar khayos ni no sraile buma mang khuska tong tabuk ngen afro tam rokni sai tamkhana ang sagani ama maya kho ngbote kapta nge dut mang sano mane bin mano khurkhapero bin mano nongtam ni saberai tongo yo hmai saona kun kaisa tam rokni sai bani jon kan nongni ang bon sagani am basna phaiku phagi bani to hang mane khartung sai mane bani to khabana dikhi asraiba bani to maya gono to boti gliya papa ma khai khari thanga chungano nge bos kisi oma khaga pare agar bo kamang tong ta phe dut bagi mang ama nge pachogani inte kun sanam smor soro tong je lukurong no masong je nungnai tongnai rong no je hel khaji amborong no mane ni boroi nyono khangke nono contact khlaji contact khajano kisi in contact number sala 762 8050 683 hamaya Takhok nantu Debbormani bihik Monisha Debborma no tikhari tlangthang ni silcha jakha Bisamganj Bisalgor Sutar Murani takhok Biswajit Debbormani phasing phia boro thangka boro tongwi lekha tabu phano saiman layakho bwsai nantu Debborma bochongo Delhi ang yakheba Haryana ro thangai kamai tongwi bekhena rang tlangai hnai
Delhi rogo Haryana rogo tongnai Tripura sarok o mangphili no nugui sinai kha hangke kisa romoi ro horbaina ni bagui bu koi khabo kok Tripura ni bisingtei Go a jenin bihi khangke khari thangmani abo sabo be khari thangka bo jagni borok bin bo khamaka ngo taka ngo sutam ngo bisang gonjo ngo sutamunani chalan mukitamo salam mungke bisu jidde berma bo kai sikla na bo bahin kajak bini bo pori ba khajang na salabo sabuding nang bo sabodi kenang bahai ke ama hengi mang khana sagra de bo mo hotar bodi keng thamo saismali am tamung nang thang agir go kono musa phono saimi jana rok maya da kono jana mayang saimi abo geni buri khari thangpro ni nukungni mani rok tam rok talangkha ama her talamung tok tong rang chagri rang bo an nukung langkha an srani mungti rang konmani poine nei 2 lakh taka srani mungti rang langkha tei nukung rang puisa bo 3 lakh 5 lakh rang lang an nong thangba kebo total rang 5 lakh talangkha rang teri sa bot lang bhai ko bang lang tai sago bini rang sang chen mani rok ama her taro ta kong ko bang mano rang teri sa bo jaga thangka nang kun sajiman ang saima mak tabu Delhi Haryana saima ka nga saima ya ko phono ang hata nahme tongkha kabu je chini bor tonai rok angke help khaji joto nugui tongnai o mangpili no no help khaini bagi nang koyo haya de yama kojang dotono Tripura sa do phatabuk naikol nai kerei do phamorok nai kerei do phani chakra okra rokno mani laya borom re laya kaisa bai kaisa tol chaklai mani kulpai laya aboni no tabuk majara kotor phek mongmo bo majara thangrong bo majara ti kharlai bolai o majara bo tharlai thane bo majara jot jaga no Tripura sarok tabo kelujak Bureau Report Kok Tripura